Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 1 Zen. Dan bilten tanto, Ziz Fernando i pret serman konman nouvo Prezidan Lakour Dapel. Apartir ozordi, Lakour Mazistra e Tribinal Lafanmir i bouz kot Palais de Justice, Ile du Port. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i kontinyen son travay ozordi pour dezyenm semenn pandan sa trwa semenn ki sa komisyon pe ekout bann ka. Ozordi lafet zanfan e laplipar lekol pa'n fer okenn gran selebrasyon parey bann lannen presedan e Minis pour Ledikasyon Jeanne Siméon in profit sa lokazyon pour vizit serten lekol dan Sid Mahé. Plizyer lekol in resevwar bann donasyon. Bilten an detay. Esey rezoud otan ki posib sa 60 e kek ka ki devan Lakour Dapel sa lannen. Sa i enn bann lobzektif prensipal nouvo Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando. Ziz Fernando ti pe koz avek medya apre ki ti pret serman dan son nouvo pos. Sa ti pandan en seremoni apremidi State House. I pe ranplas Ziz Francis McGregor ki'n pran son retret apre 12 an dan sa pos. I, Anthony Francis Tissa Fernando, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Ziz Anthony Fernando pe fer sermantasyon lwayote anver Konstitisyon Sesel e apre fer sermantasyon zidisyer konman parti seremoni ofisyel kot in ganny apwente konman nouvo Prezidan Lakour Dapel. Pour temwanny sa levennman ti Prezidan Faure, Vis Prezidan Meriton, Sef Ziz, Speaker Lasanble Nasyonal, manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e Madanm Fernando. Ziz Fernando, ki natiralize konman en Seselwa, i sorti orizinalman Sri Lanka. I ti pe okip sa pos konman Prezidan par enterim Lakour Dapel an Avril, apre ki Ziz Francis McGregor ti pran son retret an Zanvye. Son apwentman i vin swivan rekomandasyon fer par Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. I've been in the Court of Appeal for the last 10 years, and I feel, and prior to that, I was the Attorney General for 10 years. So I feel I would be able to do a good job, and I'll do my best for the courts and for the country. We try to dispose of cases as much as possible, but the most important thing is to maintain the independence and the impartiality of the courts, and that I would strive for without fear or favor, as I just mentioned, or the oath that I took. Ziz Fernando i dir enn son latas prensipal se pour rezoud otan posib sa pros 60 e kek ka dan zot trwa sesyon ki zot pou fer pandan sa lannen. I dir kriz COVID-19 in met en pe retar dan zot travay akoz zot pa'n kapab fer zot premye sesyon an Avril parey zot ti'n planifye. First of all, we have to get over this COVID-19 crisis, and thereafter, I mean, that's an issue we might have to deal with, and I hope we'll be able to get rid of it soon, in the sense, get back to normalcy. I hope we'll be able to at least have three sessions. I'm hoping to no sooner things return to normalcy. I feel that we must at least, first of all, complete the April session. And then normally we have a session in September and another one in November. So this year, of course, we'll have, I don't think we can have anything more than three sessions. And at the moment, we are short of two justices of appeal, because one of the justices of appeal, she comes from Uganda, and the other who would replace me has yet to be appointed. So we have only two other resident judges, justices of appeal at the moment. Ziz Fernando in travay dan sistenm zidisyer isi pandan 28 an. In travay dan biro Attorney Zeneral pandan 10 an e in osi en ziz dan Lakour Dapel osi pandan 10 an. Ziz Fernando in osi deservi konman en ziz non-rezidan Lakour Dapel Fiji. Apartir ozordi, Lakour Mazistra e Tribinal Lafanmir i bouz kot Palais de Justice, Ile du Port. Sa pour permet servis zidisyer pli byen swiv bann mezir met an plas par Lotorite Lasante, tel ki gard distans fizik e mentenir en o nivo lizyenn. Piblik pe ganny demande pour pa vin kot lakour si i pa vreman neseser pour evit bann gran rasanbleman. Avek nouvo normal, piblik ki vin kot Lakour Mazistra e Tribinal Lafanmir, Unity House, pou aprezan al kot Palais de Justice. Sa i akoz lespas ki zot ti pe okipe kot Unity House pa zwenn kriter met an plas par Lotorite Lasante. Marie-Angèle Barbé, ki depite rezistrar kot divizyon pour bann ka kriminel, i eksplike. Rezon ki nou'n bouze se akoz nou ti realize ki Unity House, nou pou ganny difikilte pour fer social distancing laba, pour rezon hygiene, apre kantite dimoun ki servi toilet, dan de toilet. E apre osi laba dimoun i servi lift, i difisil pour nou kapab kontrol dimoun ki pe monte desann. DRDM ti sizere nou pour met latab anba lo ground floor. Be selman sa i en batiman komersyal, e management deside ki pa pou posib pour nou fer sa, lanmenm ler ki nou'n fer, ki nou'n bouz zot isi. E apre osi, tou fason, zot building pe fer next door, so anytime zot bezwen bouze from Unity House. Lakour Mazistra in ganny plase dan diferan parti Palais de Justice, antretan ki zot batiman ki zis akote i ekspekte konplete ver Out sa lannen. Lakour Mazistra in bouz Palais de Justice avek kot Supreme Court Annex. Nou'n accommodate zot dan diferan lakour, parey lakour Tribinal Lafanmir i pran dan Lakour Dapel pour le moman. Epi nou'n convert nou auditorium osi. Nou pe fer sa traffic court, misdemeanor court, i pe pran laba. Apre sa trwa lakour kot Annex ki nimero 10, nimero 11 avek Tribinal Lanplwa. Letan i napa case, i pe ganny servi konman en lakour mazistra osi. Dimoun ki vin kot lakour i servi pli gran larantre kot zot teste tanperatir, anrezistre zot detay personnel e sanitize zot lanmen. Lot kote, bann travayer i pas par en lot larantre e fer preski menm prosedir. I annan de lezot larantre, enn pour bann akize e en lot pour bann avoka e prosekiter. I annan de latant ki'n osi ganny mete deor pour bann dimoun ki pa neseserman bezwen antre anndan. E dan sa menm laliny, servis zidisyer in osi reorganiz son fason travay. Kanmenm Lakour Mazistra in bouz la, nou still annan staff ki pe work from home, e nou pe osi annan staff ki lo flexible working hours. So nou limit kantite staff dan building pour nou kapab accommodate sa bann Lakour Mazistra. E nou war li pe, pour konman ozordi, mon war li pe ase byen ale, hopefully, akoz la nou pe pran bann case en pti pe pli irzan, bann remand, bail application, e bann case irzan ki nou pa pran pandan letan restriksyon, nou pe pran li sa de semenn la. Be apre, from lekel nou pou full, nou pou go back to normal, be selman still, i pou still annan serten travayer ki pou fer work from home avek pour lo flexible hours, parey court reporter avek legal researcher. Zidisyer pe osi travay lo posibilite pour fer sesyon lakour par video pour serten ka, ki ava osi limit kontak pour bann group vilnerab tel ki zanfan e dimoun aze, e osi byen fasilit bann ki aletranze e pa pe kapab vin Sesel. I pe osi travay lo posibilite fer peyman online ou par transfer banker pour bann fixed penalty, kosyon e lezot peyman ki fer kot lakour. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i kontinyen son travay ozordi. Sa i pour dezyenm semenn pandan sa trwa semenn ki sa komisyon pou ekout bann ka. Depi bomaten, komisyon in ekout plizyer dimoun, enkli dan sesyon prive. Enn parmi bann dimoun ki'n paret devan komisyon bomaten i ansyen Minis Bernard Shamlaye, ki son non ti monte pandan temwannyaz en konplenan, Msye Albert Napier. Msye Shamlaye ti lir en let avek komisyon pour dir ki serten detay dan sa let ki komisyon in anvoy kot li e sa ki Chairman Komisyon Gabriel McIntyre ti lir avan sesyon i konmanse bomaten, pa ti anliny avek temwannyaz ki Msye Albert Napier ti fer le 5 Mars. Kontrerman a sa ki let komisyon i dir, Msye Napier pa ti dir mon ti al kot son lakaz, lakaz li ek son madanm. E let komisyon i donn lenpresyon ki mon ti al laba trwa fwa. Parey nou'n fek tande, Msye Napier ti dir Minis, savedir mwan, ti al war li kot kiosk L'Esplanade. En lot pwen, se ki let komisyon i koz lo paspor ki mon ti al war zot, savedir Msye ek Madanm Napier, en dezyenm fwa, e dir zot ki zot bezwen pey 250 000 roupi pour madanm ganny paspor. Mon oule fer remarke ki Msye Napier, kan i ti kot Komisyon le 5 Mars, pa ti fer okenn mansyon paspor. E Chairman Komisyon ti dir ki bann detay dan sa let i plizoumwen parey avek temwannyaz ki zot ti gannyen. E answit, Msye Shamlai ti kontinyen reponn kestyon bann komisyoner. En lot temwen ki ti paret devan Komisyon ti Dokter Brewer, patolog ki ti fer letopsi lo lekor Maxime Hoffman, ki ti mor lo zil an 1985. Fanmir Hoffman ti ganny dir ki i ti'n swiside atraver pwazon. Me ser Msye Hoffman, Blezila Hoffman, ti anmenn sa ka devan Komisyon, vi ki i annan doutans lo vre lakoz lanmor son frer e ti napa en lanket swivan son lanmor. I remember that one individual, the amount of fluid that was in his stomach was actually a lot. Maybe, I couldn't swear if this was Hoffman or if it was because there were three cases. He might have been one of those that I said that maybe it's good for the police to investigate. But this was unnecessary because most of these cases of sudden death are police cases. And we never touch the body until we get authority from a magistrate or from a justice of the peace. Could somebody drink a litre of poison? If someone accidentally takes a mouthful of a substance that he does not want to drink, he will not take another mouthful. Because if he does it intentionally, then you can say that he really meant to drink it. You drink a whole glass or two glasses because that must be intentional. If someone was, he fainted or he was hit on the head, he couldn't have drunk anything because he might have been unconscious. But the amount of substance that was in the stomach leads one to believe that it was intentional. And the family told us that in June 2016, they dug up the grave because they were going to place their mother there. Yes. And there was absolutely no bones left. It was empty. To your knowledge, are there chemicals that can just dissolve your bones over time? Not to my knowledge. The bones, they stay there for years sometimes. Very difficult. At least you will find the teeth there, you will find the jaw there. Dokter Brewer ti osi azoute ki i pa rapel vwar mark blesir lo lekor Maxime Hoffman. Ozordi le 1er Zen i lazournen bann zanfan, enn ki'n totalman diferan kot in napa gran selebrasyon parey labitid. Kot lekol primer Anse Royale e Takamaka, etidyan ti pe konsantre dan zot leson. Minis pour Ledikasyon Jeanne Siméon in profit sa lokazyon pour vizit serten lekol dan Sid Mahé. Lekol Takamaka i enn parmi bann landrwa ki Minis Siméon in vizite. Bann etidyan lekol primer Takamaka i vin lekol ek en pe manze an plis pour partaze ozordi. Labitid, ti pou annan lanmizik pe rezonnen e dekorasyon dan tou kwen sa lekol, vi ki lafet zanfan. Me COVID-19 in anmenn en latmosfer tris. Ver 8h30, en group zanfan ti rasanble pour ekout mesaz ki Minis Ledikasyon, Jeanne Siméon, ti annan pour tou bann zanfan an zeneral. Pandan zot lazournen, zot a ganny sans fer bann refleksyon lo ki mannyer COVID-19 pe enpakte lo zot ledikasyon e ki zot fodre fer pour ratrap bann letan perdi ler zot ti bezwen reste kot lakour. Mon envit tou zanfan pour reflesir lo lenpak COVID-19 lo lekonomi nou pei e ki mannyer zot, koman zanfan, zot osi zot kapab minimiz son lenpak lo zot lekol, lo zot fanmir e lo pei an zeneral. Answit, Minis, akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer e Segonder, Dokter Odile de Comarmond, e Direktris Lekol Primer Takamaka, Magda Rose, ti al vizit bann laklas. Menm si ansenyan i bezwen gard distans ek etidyan, dan sirkonstans kot etidyan i bezwen led endividyel, ansenyan i fer son louvraz. Si fodre pran lanmen zanfan pour fer li fer son let, par egzanp, lansenyan i ava vwar ki mannyer i kapab fer sa, me i pa pou fer sa tou lazournen. I ava minimiz letan ki i pase dan sa kalite aktivite. Me selman laprantisaz i bezwen kontinyen. OK, e lakres i tre enportan akoz sa se labaz. Nou bezwen met en bon fondasyon dan lakres. So, i enportan ki laprantisaz i pase tre byen e zanfan, sa enteraksyon zanfan avek ansenyan i bezwen la. Direktris lekol primer Takamaka, Magda Rose, i dir ki depi ki dezyenm trimes lekol in konmanse, zot pe adapte ek bann sanzman. Lo kote akademik, nou war zanfan in regrese en pti pe pandan sa bann peryod ki zot in dan lakour. E nou, nou pe esey maksimiz en pti pe nou bann letan, sirtou petet dan bomaten, pour nou kapab overcome en pti pe. Me selman nou pe fer sir ki nou plan an term lenplimantasyon curriculum i al parey. Lekol Anse Royale osi in bezwen adapte avek bann sanzman. Me depite direktris sa lekol, Sanaj Payet, i dir ki pour lemoman keksoz pe al ase byen. Sa bann mis, zot pa'n konmans keksoz nouvo as such. Zot in tant pour repran kot zot ti kite, pour fer sir ki zanfan pa perdi. E de la, i pe al byen, me par kont, lannen dernyen nou ti annan sa ki nou apel pupil centred. E nou pa pe kapab met li vreman an aplikasyon, me par kont, bann ansenyan pe fer zot mye pour ki sa ki zot pe donnen, zot pe donn zot maksimonm pour ki kapab kouver tou sa ki zanfan in perdi. Lafet zanfan li menm i en pe tris sa lannen, kot lekol primer Anse Royale, etidyan ti dan laklas pe fer leson. Antretan ki group P5 ek P6 i sorti pour al pran goute. Lannen pase ti annan parti, bann zanfan ti pe amize, selman sa lannen tou manrmay pe fer leson. Akoz avan nou ti fet, ti annan parti, ti annan bann keksoz, nou ti ganny kado, koumsa. Be ou mis eksplik ou akoz ou pa kapab fer lafet? Mis, akoz sa lepidemi COVID-19. Mis, bezwen nou, si nou konsyans, nou bezwen kapab social distancing. Nou ti pou war nou en pti pe sad si lazournen i ti pou ale trankilman koumsa menm, san menm koz lo la, san menm dir zot en pti keksoz. So nou'n kapab akey zot, bann teachers, bomaten. E i annan laklas ki ansenyan in anvi fer sa pti inovasyon lo zot menm, aranz en pti setting diferan. Toulezour manrmay i koumsa, be zot in met en pti dekorasyon ki pa pou enpakte lo laprantisaz. Pli enportan se bann teacher in pran sa letan bomaten pour koz avek zot zanfan, fer zot konpran lenportans akoz nou pa kapab fer sa lafet, pour nou mazin lezot ki'n perdi zot pros avek sa maladi. Minis Ledikasyon i swet tou zanfan dan Sesel en bonn fet. Pour mark Lazournen Zanfan ozordi, bann zanfan lekol segonder Mont Fleuri in swiv en kozri fer par kat ansyen etidyan sa lekol. Bi sete pour donn zot en lenspirasyon pour ed zot vwar ki zot kapab vin en endividi responsab dan lavi. Sa bann etidyan ki'n swiv zot letid dan sa lekol a en moman in partaz bann valer avek en group etidyan S1 a S4, S1 a S5. Sa kat ansyen etidyan in koz lo diferan parkour zot lavi e bann desizyon ki zot in bezwen pran a diferan moman. Nazer Dinoffman, 22 an, ti pas dernyen son letap segonder Mont Fleuri an 2013. Kanta Aaron Jean, 29 an, in dan lekol segonder Mont Fleuri an 2002 a 2006. In dir ki son parkour pa neseserman parfe, me a en moman dan son lavi i ti bezwen deside ki i anvi vini. Lannen pase, i ti fini meyer zenn o kour seremoni Arts Awards. Mon ti anvi demann lekol. Mon dir, mon kapab fer sa, mon. Mon kapab vin akter, mon kapab sante, mon. And along the way, i annan dimoun pou donn mwan good advice. I annan dimoun pou donn mwan move advice. E up to ou, si ou set goal, sa ki ou anvi fer dan lavi, personn pa pou anpes ou. I pa fasil, pa fasil ditou, ditou, ditou. E sa balans, i en keksoz vreman enkrwayab, me selman it has to be done. Ou bezwen realize ki menm si ou anvi achieve en keksoz, i pa bezwen zis sport, i kapab anything ou anvi fer dan ou lavi. Ou bezwen balanse e atak each and every one with the specific strength and energy ou bezwen atake. Direkter lekol Mont Fleuri Segonder, Macary Saul, in dir ki lefet ki napa en lafet pour bann zanfan sa lannen, lekol in donn bann zanfan en pti kado pour mark sa lazournen. Nou bezwen sey catch up en pti pe. So, la menm pour Sport Day pou napa, akoz, e tou bann lezot keksoz Festival Kreol pou napa osi pour nou kapab catch up lo sa curriculum time. So sa ki ozordi ou vwar nou pa pe fer en selebrasyon parey labitid. Apard Aaron Jean, Dean Hoffman, ti osi annan Melissa Pool, Stéphanie Duval ki ti'n vin partaz zot leksperyans avek sa bann etidyan. Bann mesaz ki bann etidyan i dir in montre zot etidyan ki dan lavi i annan en moman pour tou keksoz. Mon'n aprann bokou keksoz, par egzanp, bann diferan sikse ki nou kapab fer, i pa neseserman ki ou al dan en lekol, ou ganny tou degre pour ou kapab vin en dimoun successful dan lasosyete. I zis ki ou bezwen set ou lespri lo en keksoz e mazinen ki ou pou bouz devan e nenport ki keksoz ki arive, zis met ou lespri ladan e i pou arive. Mwan mon krwar ki nou pa pe selebre sa lafet zanfan i en bon keksoz, akoz parey nou'n remarke ki pour dir manrmay in mank en bon pe dan letan ki ti annan confinement, sirtou avek sa viris. Mwan mon war li en bon keksoz, koumsa manrmay i ava kapab catch up e zot ava kapab avans plis dan zot letid. Pour premye fwa isi Sesel, lazournen bann zanfan pe ganny selebre dan sa ki tou dimoun in batiz konman nouvo normal. Sef Egzekitif NCC, Jean-Claude Matobe, in dan son mesaz pour sa lokazyon dir ki sa i en keksoz ki drol pour bann zanfan ki ti oule rekomans bann aktivite selebrasyon parey ti annan avan pandemi COVID-19 ti komanse, kan zot ti kapab zwe avek kanmarad, may kanmarad, danse, ensidswit. Msye Matobe in dir ki bokou servis in reponn avek en lenerzi e determinasyon pour ede asire ki bann zanfan i reste sen e sof pandan sa letan e ki zot in pare pour fourni konsey, led, konfor e sipor. In osi koz lo bann zenn dimoun ki pe viv dan laper, douler e pe fer fas avek labi e neglizans ki menas zot lasante e byennet. In dir ki bann lorganizasyon tel ki NCC, Minister Lafanmir, Departman Lasante, Minister Ledikasyon, Lapolis e Zidisyer i angaze pour promouvwar lalit kont labi e sipor bann fanmir atraver bann polisi ki kapab ed zanfan dan en lanvironnman pozitiv e an bonn sante. Parti One Seychelles in osi anvoy en mesaz pour sa lokazyon lazournen bann zanfan, pour sa ki in apel nou zenn zenerasyon Seselwa, bann dirizan a lavenir, nou zanfan presye. Prezidan sa parti, Alain St Ange, in dir ki nou konman en nasyon, nou annan sa responsabilite enportan pour ed nou zanfan epanouir. Malgre sa, plis zanfan inosan i ganny abize seksyelman, souvandfwa par bann manm fanmir e lezot dimoun ki zot annan konfyans ladan. Msye St Ange in dir ki en bon pe zanfan i viv dan bann kondisyon pov e napa resours ki kapab ed zot epanouir. In dir ki gouvernman i devret rekonnet ki nou zanfan i nou pli bon lespwar pour lavenir e nou resours pli presye ki nou devret cheri e proteze a tou pri. In dir ki nou dwa nou zanfan pour fer plis. Lakres Grand Anse Praslin in resevwar en donasyon liv e materyo edikasyonnel avek Labank MCB. Sa bann materyo in ganny aste avek larzan ki ti ganny ranmase zour konpetisyon Praslin Eco Friendly Run. Sa donasyon ti fer kot lekol Grand Anse Primer, dan prezans serten travayer Labank MCB e travayer lekol, parmi lezot. Sa aktivite i koensid avek lafet zanfan ki tonm ozordi e bann zanfan ti annan en sanson ki zot ti pe partaz avek lodyans. Konpetisyon Praslin Eco Friendly Run ti fer Septanm lannen pase e zot ti ranmas 7915 roupi avek larzan lanrezistreman. I osi annan en atlet ki ti ofer son pri ki zot in azout ansanm e MCB in double sa sonm. Sa kontribisyon ki sa labank in fer i tonm dan kad son responsabilite sosyal anver lakominote. Lannen dernyen nou ti fer en run lo Praslin. E sa run, son lobzektif sete zisteman pour ganny bann fon, ganny bann kontribisyon bann dimoun pour kapav ed en lekol. Akoz lekol, se parski nou panse bann zanfan se lavenir pei, se ledikasyon ki pou anmenn zot pli devan, e nou anvi kontribye pour sa. Donk, kan nou'n ganny bann kontribisyon pour sa run, nou'n osi azout nou prop kontribisyon pour match, e se la kot nou'n fer en pti pe letour dan Praslin pour vwar lekel zot bann bezwen e ki bann lekol ki pli anvi ganny sa kontribisyon. E se la kot nou'n pran kontak avek Lakres Grand Anse, e nou'n trouve ki nou ti pou fer byen pour donn zot bann educational tools pour zot bann marmay. Lakres Grand Anse i annan kat laklas, de premye lannen e de dezyenm lannen, ki fer en total 70 zanfan antou. Ansenyan ki responsab sa lakres, Sultan Monet, i dir ki pour en zanfan devlop byen, i enportan pour annan ase resours. Nou konman bann ansenyan, nou vreman krwar pour dir pour zanfan devlope dan zot laprantisaz, i vreman enportan ki zot annan bann resours, e nou bann resours primordyal i bann zouzou, i bann resours edikasyonnel ki pou ed zot dan tou size, e sa osi pou ed bann zanfan ki annan bann bezwen spesyal, e i pou devlop zot langaz, fason ki zot kominike, e osi zot manipilasyon, zot pou servi bokou zot lanmen, e osi zot pou servi en pe zot kreativite atraver sa bann zouzou. Dapre Msye Jackson, valer total sa donasyon i anviron 30 000 roupi. Lenstiti pour Ledikasyon Petite Enfance, IECD, ansanm avek Fon Nasyonal pour Ledikasyon e Swen Petite Enfance, in fer prezantasyon liv Zistwar e Lili apremidi avek bann daycare e servis childminders pour mark lafet zanfan ozordi. Touzour dan sa seremoni, IECD in resevwar donasyon larzan avek lotel Kempinski e Grand Case pour en total 150 000 roupi. Sa seremoni ti fer dan auditorium site Mont Fleuri e in asiste par Minis pour Ledikasyon Jeanne Siméon, bann manm board IECD, bann manm board Fon Nasyonal pour Ledikasyon e Swen Petite Enfance, osi byen ki bann operater daycare e bann childminders. Sa i bann liv zistwar avek tit Goldilocks and the Three Bears ek The Little Red Hen ki ti pou ganny donnen avek bann daycare e ti pou annan reprezantan omwen senk daycare ki ti'n ganny envite kot sa seremoni prezantasyon. Me toudmenm, tou le 28 daycare ki anrezistre pou benefisye avek sa bann liv ki an Angle e osi an Kreol, i annan i pti e lezot i gran pour fasilit laprantisaz bann petite enfance. Tou bann liv in ganny prodwi par IECD li menm. Bann reprezantan daycare ti remersye Lenstiti pour Ledikasyon Petite Enfance pour sa donasyon liv. Parmi bann liv, i osi annan liv i demontre legzanp bann keksoz an bonn sante ki kapab ganny donnen avek bann zanfan. Nou ti a kontan fer en remersiman spesyal pour IECD. Bann zanfan i vreman kontan sa bann liv e nou pe look forward pour sa bann nouvo ki nou pou gannyen. Apre, IECD ti osi prezant bann childminders avek stack beds. Ankor prezantasyon ti fer par Chairperson Fon Nasyonal pour Ledikasyon e Swen Petite Enfance, Annie Vidot. E tou le 82 servis childminders ki anrezistre pou benefisye avek sa donasyon. Lo par tou bann childminder, nou dir mersi Fon Petite Enfance ki'n fer sa pti donasyon pour nou e ki nou pran li avek bann zanfan, nou met li an pratik. Nou dir zot mersi bokou. An tou, sa bann liv ek stack beds in kout 600 000 roupi. Dan son ladres, Chairman Board IECD, David Savy, ti dir ki vreman enportan pour annan bann bon paran dan lasosyete. Today, the greatest challenge that we face as a country is failed parenting, which means children are brought up in an environment which does not lend them to be a wholesome adult. So it's fitting on Children's Day that every adult that hears this or listens reflects and to say that their mission, the most important mission in their lives, is to bring up their children to be responsible adults, responsible people that will give a great winning start to every child. And this is what IECD is about, is giving a winning start to every child. Antretan, ozordi, kot sa seremoni dan lasal konferans kot site, IECD ti resevwar donasyon sorti kot lotel Kempinski e Grand Case ki'n anmenn zot sipor pour zot bann proze. Direkter Zeneral Lotel Kempinski Sesel, Hani Abdelmonem, ti prezant en sonm 100 524 roupi 38 sou avek Sef Egzekitif ICD, Shirley Shopi. Our children, the most valuable and precious thing in life about people, children. And today we're not talking about normal children only. We're talking about the foundation of children that start to grow up till 3 years old. Nothing honorable in life more than to see the foundation of our great children growing up, and we build together their essence, their ethics. Children is the hope. Children is happiness. Children give us solidarity and sustainability as well. They get us together when we feel that we have a certain objective to focus on. Answit, Sharma Amesbury, ki ansarz lavant, relasyon piblik ek kominikasyon pour Grand Case, ti fer donasyon 50 000 roupi avek ICD e i fer trwazyenm fwa ki zot fer en tel donasyon avek sa lorganizasyon. We are a long-time sponsor of the ICD because we truly firmly believe in the importance of the work that they do in building the foundation for our future generations to build upon. So today, as always, it is an absolute honor for us to be able to assist you in the fantastic work that you do. And we hope to remain partners for a long time to come. Dapre Sef Egzekitif ICD, Madanm Shopi, sa bann donasyon pou ed zot kontinyen avek zot bann proze ki zot in deza konmanse e ki konpri bann letid ki zot fer. We used it last year, and it went towards a study that we've done, a first-time study, assessing the readiness of children who will be entering crèche. So we need to know where they are with regards to early literacy, early learning, socialization, pre-maths, and other related activities. And this project will continue, so we will still use the funds for this year's test, which will start in around October, November this year. So one of ICD main mandate is to conduct research, and we believe firmly in doing research because we need to collect evidence-based data. Ti osi annan bann lesanz token e Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Simeon, ti resevwar en token avek en zanfan. Pour fini, bann zanfan zot menm ti sant en zoli pti sanson remersiman pour bann donasyon. I'm thankful for my friends. I'm thankful for the things I have. The thank yous never end. What are you thankful for? What are you thankful for? What are you thankful for? E a lokazyon lafet zanfan ozordi, Lanbasad Lasin isi in ofer kado zanfan lekol primer Independence School e zanfan lakres e primer Trotters Stop. Kado i enkli zouzou, lapenti e osi sak lekol. Dan en kominike, Anbasader Guo Wei in dir ki zanfan i lespwar pour en meyer lavenir, pli briyan e ki enn bann keksoz pli presye dan lemonn se ler en zanfan i sourir. Madanm Guo Wei in swet tou zanfan bonn fet. Lasanble Nasyonal i rekonmans son bann sesyon demen e Merkredi. Sesyon demen pou konmans avek sesyon demann kestyon kot Minis Maurice Loustau-Lalanne ki pe reprezant Minis Lasante pou reponn kestyon sorti kot sis manm Lasanble. E Minis Loustau-Lalanne pou osi reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon konsernan bann biznes tourizm Praslin e La Digue ki'n ganny afekte avek COVID-19. Minis Lapes e Lagrikiltir Charles Bastienne pou osi devan Lasanble kot i pou prezant prozedlwa Lotorite Lapes Sesel 2019. Pou osi annan senk mosyon ki i pou prezante devan Lasanble sa semenn. En zonm 26 an ki reste Union Vale in ganny anmennen ankour ozordi bomaten konman sispe dan en lensidan vol e an servan vyolans kont en madanm 25 an ki reste Rivière Anglaise. Lapolis i dir dan en kominike ki sa madanm ti lit kont sa zonm e i ti reisi taye. Touzour dapre lapolis, sa lensidan ki ti ariv Vandredi le 29 Me, letan sa madanm ti pe al kot li apre travay. Sa zonm ti ganny arete kot i reste dan son lannmen le 30 Me ver 9 er diswar. Lakour in ordonnen ki sa sispe i ganny rimann ziska le 15 Zen, zour ki pou repas ankour. Se Chloé Lasplace ki ganyan Gran Pri Lotri Minimaz ki 1.5 milyon roupi e premye pri 1 milyon roupi i al pour Marcus Hertel. Tiraz in fer apremidi dan lasal konferans STC. Premye nimero i 07970. Nou ganyan pour sa Star Prize 1 500 000 i al pour Chloé Lasplace ki reste Plaisance. Nou ale pour premye pri ki 1 milyon roupi. 00489. Lot milyonner ozordi se Marcus Hertel, Amitié, i al Praslin. Apartir ozordi, Fitness Trail Roche Caiman pou aprezan reouver pour piblik. Anba bann nouvo gidans, manm piblik pou aprezan bezwen anrezistre pour kapab ganny akse avek sa fasilite. Apre lanons ki bann veni sportif pou fermen pour rezon anpes propagasyon viris COVID-19, Fitness Trail ki osi akeyir bokou ki fer zot legzersis personnel ti osi fermen tanporerman. Msye Francis Remy, kot Konsey Nasyonal pour Spor, in dir ki apartir le 1 Zen, Fitness Trail pou aprezan reouver, me toudmenm anba bann regilasyon ki pou konplimant sa nouvo normal. Parey ou konnen, avek nouvo normal, pou annan nouvo fason fer pour nou, pour bann dimoun kapab ganny access avek Fitness Trail. Parey ou konnen la, pour antre dan complex Roche Caiman, pa tou dimoun ki kapab antre dan complex Roche Caiman, si ou pa pe vin kot en biro, oubyen ou vin fer avek en federasyon. Savedir, pour bann dimoun osi ki pe vin dan Fitness Trail, konmansman ozordi, an montan, zot pou kapab konmans anrezistre. Tou dimoun ki pou vin dan Fitness Trail fodre anrezistre. E akoz anrezistre, pour ki nou annan bann done lo tou dimoun ki vini, pour ki si zanmen apre nou bezwen fer contact tracing, lotorite pou konnen ki zour e keler sa bann dimoun in kapab vini, e lekel bann dimoun ki pou'n kapab ganny enfekte. Bezwen edik bann dimoun, e tou dimoun i kontan spor, e kantite dimoun pe anvi vin lo Fitness Trail, me nou bezwen fer sir ki dan sa nouvo normal, nou fer bann keksoz byen, akoz kanmenm apre i ava annan enn de dimoun, be dimoun pou'n fini abitye avek sa bon fason fer. Savedir nou pe demann bann dimoun, konmansman ozordi, zot kapab telefonnen, anrezistre. Tou bann staff Sport for All pou bor gate, pou fer zot antre, e nou pou anrezistre, nou donn zot zot nimero, zot fer zot legzersis. Nou pou demann zot osi pou anmenn zot servyet. Akoz lo, pour bann floor, si ou napa servyet, nou pou dekouraz ou pou fer, akoz ankor avek kontak sirfas, i pa izyenik, savedir bann dimoun i bezwen konmans fer bann nouvo fason fer pour vin lo Fitness Trail, inikman pour fer zot reste an bonn sante. Msye Remy in osi koz lo nouvo outdoor gym ki sipoze an plas tre byento. Parey ou war kot nou ete la, e Rotary Club in deza fini sponsor sa platform, e ki nou anvi dir zot mersi. E nou, byento nou pou vin met en outdoor gym, sa enn ki ti Beau Vallon, nou'n fini fer en netwayaz, nou'n reorganiz li byen, nou'n refer li, nou'n donn li en bon maintenance, e nou pou revin met li la, inikman pour bann dimoun kapab, ler pe vin lo Fitness Trail, zot pou annan en outdoor gym parey nou annan Beau Vallon, me selman nou pa pou met konmela, akoz en kantite ledikasyon ki pou bezwen fer. Ler nou fini anrezistre tou dimoun dan lafen Zen, nou pou kapab vin enstal li. Tou zafer in fini pare, zis nou bezwen fer sir ki tou dimoun in ganny byen dan sa nouvo normal, ki mannyer zot sipoze kapab servi fitness trail. Prezan ler zot pou vin lo outdoor gym, menm parey ki nou pou fer avek Beau Vallon. Nou pe look forward pou enjoy zot pou fer Complexe Roche Caiman retourn vivan, akoz la i mor, nou bezwen retourn vivan pli vit posib, fer dimoun fer zot legzersis, e nou pe look forward pou nou war zot. Ebyen vwala, se la ke nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.